de la música paraguaya es justamente el que vamos a interpretar para todos ustedes. Che la jardinero ha Tenegoty. Hetama ko rey ko che mbaraka ndéve roheka. Péina rotopána mombyryete ra'e reko. Che katu aiko aju ha ha che ku'i nde rekávo. Hasýpe alcabo rembopiro'y ko che korasõ. Rotopa guive nde rehe apensa nde che yvoty. Pévare ambyaty purahéi rami ne mba'erãite. Ndaikatúi ake che apijoha ndakarusevéi. Che nave'avéi nendive ni che vine ykerete. Che rakarirĩrõ ha nde revoty. Che nde roipo'óta ha roñongatu. Ko'ẽrõ nde ajúta py'ỹi rohetũ. Ha péicha jaikóta ani nde piru. Nandepiruchéne che aygui che yvoty. Chéngo la jardinero ha py'ỹinte ajúta rohetũ, rohavi'u, ropoda, rorrega, rohapyaty, rohoky'o, rorralea, roapatuka. Ko ára akúpe py'ivéma rorregáta chama. Ah. Jeikuaa hykupaite la che. Ndéko repytátama che karuetépe che yvoty. Aipota hoky ne korasõ kuágui mborayhu'imi. Michĩra'ymínte reme'ẽta chéve la ajeruréva. Ha ere eréva chéko ndaipotái nde reko ñemi. Ñane año mokõiténa tajaikuaa che yvoty. Nde ru ha nde sy amo gotovénte tañandepilla. Ani jafalla ñambyai jey ñane mborayhu. Ndéko nde pyahu cháke reporã ne mitãkuña. Che la jardinero ha nde la yvoty. Che nde roipo'óta ha roñongatu. Ko'ẽrõ nde ajúta py'ỹi rohetũ. Ha péicha jaikóta ani nde piru. Che la jardinero ha nde la yvoty. Che nde roipo'óta ha roñongatu. Ko'ẽrõ nde ajúta py'ỹi rohetũ. Ha péicha jaikóta ani nde piru. Pejéke la peje cháke ja rohótama. Sepulturero ko pejepáke la peje ha tajaty. Muy bien. Kóa ko verso, kóa último rombopúta roína ha aexplikáta peẽme kóa héra hína mendahýi. Ko'ág̃a la voietei lo mitã ani la pe mendase he'i oĩ ko Vicente Aguilera ojapo va'ekue upéva. Ha ombe'u, ombe'úvo che la ijistoria, ombe'úvo che la ijistoria mba'éichapa la mendahýi ojapo oescribi hag̃ua. Ha che aĩ ya que la otoka jey che actua ha este amombe'u lo mitãme mba'éichapa la Vicente he'i chévy ha ombe'u che. Ha chévo justamente atopa peteĩ ha'e ha'e orrelata haguéicha che. Justamente cherehe ojesucede ahí. Atopa peteĩ mitãkuña iporãiterei amo ore valle otro lado. Ha imitã oĩ la mitãkuña ha hija sola avei. Ha avisita chupe ka'aju ári amo mombyry, eho 15 kilómetros, casi 20 kilómetros. Ha 2 años casi avisita chupe ha yma la kuñakaraikuéra ndaha'éi la ko'ág̃a guateina. Yma arreador ilómo oguapy nde yke hína la patrona. Sí, sapy'ánte ombogue yvytu la lampiũ. Ha ombogue yvytu ha aja roñuhãtĩ. Bueno, ha upéiko aha ha'e chupe, bueno señora, hetaiteímango poamolesta, mba'épa ere ha chupe, epermitína ore tomenda mba'éma ha chupe. Nahániri aníke che tentáti, name'ẽmo'ãi la che memby porque peteĩmínte aguereko ha che akate'ỹ hese. Che akate'ỹ hese peteĩmi aguereko ani oĩke che tenta name'ẽmo'ãi ambe'u po'ãi nde. Ha che adula hese hayhúma la che chica míme anga ha'e upéicha avei casi 2 años nde de visita ne. Agueraha karai juez, intendente, comisario, pa'i, doctor, ere erea. Arahára ojevy hag̃ua che hese. Ha piko hasy peve rokonsegi. Bueno, mi hijo, ñamái rendúva ko'ã karai rovake ha'éta nde. Ame'ẽta ndéve la che memby, remendáta hese, pero nde repytáta che kárgope, he'i chéve. Ndaipóri problema che sy ha che mba'e che ndacherógai oĩ aĩ. Sí. Ha chupe ha mba'éiko che sy la neme'ẽséi la ne memby la omenda. Nahániri. Ndaha'éiko mba'eve hasykatumínte anga ko yma mitãmígui ojagarra kue chupe imba'asy ha upéva la che ndaipotái ojejehéi hese he'i. Ha mba'e piko ojehu la ne membýpe, mba'éiko la ojehúva chupe ha oiko oikónteko ha ikalámbre he'i che. He'i ijapa mante iko ijapa anga he'i. Ha che akokue ko céntrope oñombe'u che ojehúma hague jey chupe aha topa anga hasẽ pe corredor ajeno hína. Ha upe che jyva aru, ha upéva imichĩmive voi ha'e la ijapa, péicha voi ndoikói. Sapy'a mba'e vyroreíngo señora oime'ã masaje vengo amonguera arã ha chupe pena'ỹna upe. Bueno, romenda iporãiterei la ore casamiento ha heta la gente péicha avei, upépe las 3:30, las 4 gui este isarambipa la gente ha ropyta ore. Ha opyta ore ápe la he'i che, bueno, mi hijo, ñambái, ankarga jo'a jo'áta nde aníke jahéi la ne rembirekóre. Porque che añeñanduka nde ág̃a. Kóa la pen, kóa la pende kotyrã ha pe pende ykére nde che aiméta cualquier cosa que che avisa, porque ha'éko ndoikói aguetĩ anga la kuimba'e ndive ha upearã la ankarga jo'a jo'a nde ani ág̃a ejahéi mba'e hese he'i che. Ndovyroreíngo, señor, anína nde jepy'apy. Mba'éicha picha jahéita che rembirekóre, chéko añantende porãngo hese ág̃a chupe. En fin, ore roike roike la ore kotyrãme, oĩ la regalomi oĩ akue atumba che amo otro lado mba'e Che ja che rogueno'õma ahí. Sí, mba'e Ni casi 2 años ni ipánda pokõi ja. Ha upéro ojelia ojuehe ku mbói hovýicha una mi amor memetéko hína nde. Ha upéi oiko roho jave hese la yvy'ũhápe oiko jave la luna de miel la ay, ana, ana, ana he'i la mitãkuña. Ha ou la kuñakarai. Ñambái mba'éiko la oĩva hína. Mba'éreiko ajuve. Mba'épi la aina, aina, aina. Ha'e porãko nde ani hag̃ua ejahéa eñembyaipi hína ndeiko mba'e ojehu nde. Ijapa mba'e piko hína ñambái. Mba'e? Ijapa mba'e piko hína che nahániri ajuve. Ha mba'e aña katu entonces. Ndaijapái la che problema avei che sy ajuve. Aníke la lo mitã voiete pemendase. Hay mucho que aprender, upéi yo me enamoré. Porque che kokuehe ajumi anga amenda. Ndaikatúi niko anega hetaite avy'ague. Entero mba'e iporã upéi ipyahu aja. Che juru ipukupa beso oke oiko. Ha la che rembireko ndaikatúi okosina. Opa che réra okambia, ay mi amor pe che renói. Sí, pe al día siguiente katu ropu'ã ore retia'e jeýma ore ha pyharevete, Hola papi, ¿cómo amaneciste mi amor? He'i jevy, Amaneciste bien papito? Sí, vení desayuná, tu desayuno se está enfriando todo. He'i che la che suegra, Ejúke ñambái, ajapo nde tĩ paky paky hetereía. Amo orégano rogue, amo kuratũ ra'ỹimba, ha ajoka pype mbohapy ryguasu rupi'a casero, ha codorniz rupi'a media docena errekupera hag̃ua pyhare guare. Un año ramo g̃uarã pya'etéma che ra'y. Avy'a che juruvy entero vy'apa. Ahendu oñe'yvyguy vecino-kuéra jovái. Ndajaipota che jovái ni michĩrõ che ra'y. Pyharérõ ndakevéi biberón aprepara. Mitã opa plancha tragedia-pe ajecha. Bulerito akambia ha vokóike amatimói. Ha la isy oke aja che rehéma ndopemba. Upéiko ohasa el tiempo aja. Cuatro o cinco años haguépe ya ocambiáma de tono. Al menos la yma guare gente ko otro lado, ya ko'ág̃a otra cosa. Ymáko bendición mamá, bendición papá. Buen día abuelo, buen día abuelo. Ko'ág̃a tu viejo pelotudo. Che boludo. Le callá. Le callá. Deja de joder, boludo. Estamos en la edad nosotros. Bueno, va. Roho ojeclausurado ruta amoite Mutuguýpe. Santa Nicola roju ojeclausurado rehe justamente upépe oĩ peteĩ ore amigo yma la Villagra ijapellido peteĩ caminera. Ha oguereko la icasilla. Oguereko la icasilla ha oguereko mbeju, oguereko la hi'upy oguerekopa upépe. Oguereko ku mena mena, oguereko chicharõ hu'itĩ, oguereko locro, mandi'o chyryry, oguereko aipo aforrado. Oĩmbaite la oĩva. Cinco días-pe opoi orehegui. Ha roju og̃uahẽ óga, aju che ag̃uahẽ ógape ja ko'ẽlaitéma che kane'õma ni guarani ndarúi che. Mba'épi roho rojapo che baile rancha-pe uno, uno apenas ojapo okýma oĩ orévy. Ojegradua la ruta ha rogueru'imi ko la plata-pe upe oju ja la barrera-pe rosóvy. Ha aju che órape ag̃uahẽ, amoĩ la percha de la che pantalón, ha opu'ã la patrona anga nachemamoletaséi ojepoyvy, ha ojepoyvy la un lado la che bolsillo, ama'ẽ mbegue, ama'ẽ ñemi hese hína. Onohẽ la che bolsillo un lado ku guéi kũnguéicha okápema hína. Onohẽ otro lado la che bolsillo, otro ombojere, ni un guarani nandíve. Ñambái, ñambái aiko nde, ekéiko hína tiko eñemonge. Moõ mba'éiko nde rehóra. Ñambái aiko nde. Héẽ, cinco días-pe eju ha nde rúi ni un guarani. Moõ la rehóra. Ejúke, ejúke, ejúke. Epu'ãke umi mba'e rei eha'ukátá nde. Héẽ, ndaha'éi la nde reme'ẽreha hína. Epu'ãke erambosa la erambosa tiko aipota omombo jaguápe. Doctor-pe oho javérõ che rehe oñema'ẽva, che bolsomi che jyváre ha la vieja tapykue. Ahendu ahasakue ono kuñakuéra oñe'ẽ, pe karia'y porãite oje'énga omenda. Sapy'a remendasévo che rehe ani repena, emboty la nde resa ha'e pa'ã katu hese. Mendahýi ko katuete entérope og̃uahẽ. Ha sapy'a remenda.